tuigana nayo unabotambo mutinyo gatano na gatatu kiro mwaka anase kanisa yegi Adventista niko bana bagotwara chikambi hechibono chikurwa maigirigo chia saba ibana baigona abana anase nchera yokonyara gokinia chinka akorengana na bwatani kurwa se kanisa yegi Adventista anene kurwa se ekambi center yo ere manikitana bwobonyo ejibonera se wodi ya Kiogoro niko baga kairo ko wechi kambi center abo igobono chikambi echibono chiabere chikurwa maigirigo buno omori kito Josephat Amisi agotomanya senchira yoboime Omutinyo gatano na gatatu kiro omwaka ase umurobire bwe kanisa ya Adventista niko bakonyara ko bagukura emerobere yonsi omwaka nabwo chako omwaka muya gwetera ase chikambi echikonyara ko bachigokorekana ase chikanisa ao aigane kambi yaito yobuoyo ase twabere twakabe chumengima korugitariki chiarenge 13 goikera gitariki ibantu cha gukora chikambi igo chirochi achagetwe na Nyasaye monyene bana ba Isiraeli bari gukora omwaka bacha somuamo asinginji ebigutu erinde bachamo bagoka basanga sobuamo barwe ebingwanso byabo ebingwanso barete by'owakambi yamono asinginjo bakorira omwaka nandi bagukora omwaka okwana kurwase kambi center yoboyo nigo abagani banyara ko bagoikirana se chumengima banyara ko bakogokera amaigerio no basemia obanyara ko bakobwatoka anane gochiase ababwatani bekanise yoboyo bone karonkwere na gochase abangina baito abunare kwelingana nare kwegeria igore ya Women Ministry nigo tokuboria abangina baito tuinyore emereme yegekera emereme yote ya Dorcas na Women Ministry nigo tokoyerusia ase gitabu kerikio gokora kianda efunga 35 na kemo ikere asokugani kwabo kobogimo boiga abalense batabwati okonyara tubasira asokonyara abalense batayikunyara gokora emereme ase chinka cyabo tubakorera emereme meke eriera bagere bagenderere kwana negeta seni Kyandize TV nigo abaiboli boigo banyareko bagosemigwa banyareko bakwenekia buna chinga kichikambi banyareko bakubarenda abana babo nakwenekia buna banyareko bakubaikirania ase chikanisa erindera baro banyareko bakwegeligwa chimbwa chingia chira chikoba chikwenekia chanyareko bachiko bakonya ase amatuko abo amutwe isiko mwatigira abana mpara amanyana tibaguchukukina ime ya Yesu etwo batebiri engaki yaboni gachikambi echigenderere tamangana aroro ni garama ya toma abana bamanyana kibagukina ime ya Yesu na ekermo bwata abana omuiboli togoche kanisa watugo omwana onka kwaimuka koruka kwa matebi ayo kole ochiroche ayo lisichombe ayo wabuse gaiga chinga kiechio nigo abotenanirwe kambi center yoboyo banyareko bakogokera amageri yanyareko bakoreto n'abarimu kurwa ase chikanisa nabo igogoteba amageri y'inachiko bagakobakonya anene ase chinga kicyamotwe kambi yeto korugese yagachagete go yachagete buya bakabona nomba nando che guchikoera na nabondo chingambiye guchikoera nabali gani abagani baito bonsinga Nyasaye balinde asemirimo bachite gokora naende nekero barayirana Nyasaye abaire nase baragende guchikora emirimo nandi Nyasaye abaigore bisini chinchera naende bakora emirimo na bakoriraga giraniri abageni baito bacha ise urayi mu pastor tuabwate abaruto ko bairani abangina batika chinka cyabo mae chume yengima otoko no kubasabira nga Nyasaye na chirende ndibona togote gukora mambiri tukulia sabato kegene nanda abantu ba minto mbache baje chinga kiche chikambi boigone chinga kichi kwaya ao chikonyara ko bachigo ikerana ndakamotogia omonene gwetera ase amatera ase kambi yenyare ko bego seniwa amone chikwaya chinyinge na bego chinga chiyanyara ko bachikwariganiwa ase nje gukora chikambi ekyo ase chikwaya jiri chonsi cya senge cyo gusanga ase kambi nabone kwaya ito yoboyo ne chikwaya chindi chiri cya chonsi andi nabana ko batenya Nyasaye bakonya nandi litukuria mambe twabariganira mwensi alimuranyora libega nande asenga nchogocha utukoresie kambi yetu uripoteri gotaseni Kyandize TV kuri kaunti ya Kisii Eliterana Josephat Amisi.